Dai ni gaw a lu ai ninghtoi re, lai wa sai bat hta anhte myit malai hkalup hkam ai marai 14 re, ya marai 14 ting gaw rai n du sam ai, n chye taw nga, kaja nga gaw mana maka ahkyak dik htum ai re. Anhte sadi na matu gaw, myit malai hkalup hkam ngut sai, rai nna e, hkalup hkam ngut nna, poi daw sha rai nga, nambat langai lang poi daw sha hpang ai re majaw gaw, ndai gaw ahkyak dik htum re. Dai hku n rai jang gaw, hkalup gaw hkam ngut sai, rai nna poi daw n sha tim hpa n ra a hka, nga de du wa ai. Anhte kanu kawa ni nan jahten ai de du wa chye ai. Dai hku n byin na matu sadi ra ai. Dai majaw gaw, dai ni ya shawng nnan tsun ai shaloi ya ndai kaw e, poi daw sha na matu, ya de hkalup hkam ai kaw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, marai masum mat taw nga ai. Rai n du na rai na rai ngu na kam ai. Mana maka ahkyak ai nhtoi re, dai majaw ndai hpe n du n mai ngu nna e, anhte shakut ra ai, ndai gaw kaja dik ai kasi madun ai lam re. Dai majaw ya dai ni gaw, ndai kaw e, mungga ga baw la tawn da ai. Agung alau kaw n du myit ga, a maja nga ai hte akyu hpyi nga mu, ngu ga re. Ndai ga baw gaw, English hku gaw, "Watch and pray so that you will not fall into temptation." Ndai mungga, Madu Yesu Hkristu shi sape ni hpe tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi wudang ntsa hta si hkam na rai sai. Dai majaw shi gaw myit masin kraw lang hta e, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna si hkam na, nni kri hkam na re majaw shi n ji n mu grai hkam sha taw nga. Dai majaw she, Getsemane ngu ai sun kaw sa kyu hpyi ai. Shi sape ni hpe nang kaw naw kyu hpyi nga la mi, sadi maja nga mu, nga na, tsawmra naw tsan ai shara de e, shi matut sa wa ai, shi akyu sa hpyi ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi rai shaloi, ngai ra hku byin mai yang, Karai Kasang wa e ndai gawm hpe ngai kaw na naw shalai kau ya rit. Rai timung, nang ra hku mahtang rai nu ga, ngu na Karai Kasang hpe e ap kau ai. Rai nna e, bai nhtang wa, re shaloi shi sape ni gaw yup nga taw nga ma ai na. Shaloi yup nga taw nga ma ai majaw, gara hku tsun a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu shi nan shi sape ni hpe tsun ai gaw, agung alau ai kaw n du myit ga, maja nga ai hte akyu hpyi nga mu, ndai ga re. Dai majaw ndai ga gaw, Yesu Hkristu si hkam na shawng shana e sha i, rim hkrum na shana e sha lai, tsun ai ga rai nga ai re ai, shi hte ya seng ai ngu anhte n mai myit ai. Kaja nan, kamsham ai ni yawng hte hpe e ga shaga taw nga re ngu ndai hku chye na la ra ai. Shaloi, loi dik htup ai hku tsun ga nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw, shi dinghta mungkan ga de yu wa ai, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun na wudang ntsa hta si hkam na re, ngu nna e, shi, si du hpe dam makau da bai hkrung rawt wa na lam maka kumla hkrak sha shapraw dan ai hku rai nna e, Yawdan hka kaw hkalup hkam la ngut sai. Hkalup hkam la ngut nna e, shi gaw hkalup hkam la ngut ai hte, shi agung alau hkrum ai. Nhtoi 40 ya tup, nam mali de woi hkawm mat wa nna, gumlau nat gaw woi hkawm mat wa nna, hpa baw galaw tang shi hpe e gunglau ai. Nhtoi 40 ya shat mung n sha, hka mung n lu she n rai sadawng, lu sha n sha ngu tsun nga re majaw gaw, dai shaloi Mahte daw kaba 4 kaw na e hti yu wa yang i, daw kaba 4 kaji 1, 2 kaw na hti yu wa yang, ndai lam mu lu ai. Yawng n ka tawn da sai, hpa baw tsun a ta nga sha, grai kawsi mat sai re majaw, ya, gumlau nat gaw chye, nang grai kawsi sai ne i, nang Karai Kasang rai yang, rai nga teng yang, ndai nlung tawng hpe muk galaw na sha u, ngu tsun ai. Shaloi Madu Yesu gara hku tsun ai? Shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na rai nga ai, ngu nna htan dat ai. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai shaloi e, no ngu na tsun dat ai. No ngu gaw, yes or no nga i? Ya Japan ga gaw ma ni, Japan kaw shangai wa ma ni gaw, hpa baw shin la ta nga shaloi, ya da, nga shawng shin la re ne, ma kanu ni chye yaw, ya da, ya da ngu mung chye tsun ra hku rai nga ai. Anhte kalang lang gaw gara hku rai ta nga she, hpa mung, hoke nga myen hku gaw, hoke nga Jinghpaw hku gaw, hpa baw nga kun, gara hku ngu re, mai sa ngu tsun ai i, hpa rai timung mai sa, ma e, shat wa sha rit, nga timung mai sa, hpa mung mai sa ngu gaw, yawng kaw gaw mai sa gaw n mai hkung, ga shadawn tsun ga ngu gaw, ma e, masha sa sat u nga yang gara hku na rai, mai sa ngu na i, ma e, naw sa lagu wa rit nga yang mung, mai sa, yak sai gaw, ndai zawn re lam gaw, mai sa gaw shara shagu kaw n mai ai hpe dum ra ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga gaw asan sha nga yang gaw, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n rai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai hpe asan sha tsun dan ai. Dai na e, Madu Yesu gara de bai woi lung wa ta nga ai, shi hpe htaw tsaw dik htum ai nta njun de lung wa shangun na, nang Karai Kasang a kasha rai yang gaw, na hkum hpe ndai kaw na gumhtawn jahkrat u. Lamu kasa ni nang hpe e bau la na re, pawn la na re nga na, Chyum laika kaw rawng ai le, nga jang i, Madu Yesu hpa baw htai rai, Yesu gaw, yes ngu n tsun ai yaw, no ngu na tsun ai. Hpa majaw rai, dai Madu na Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, nga nna mung ka da nga ai. Mi gumlau nat mung Chyum laika lang na he tsun nga. Dai majaw gaw, ndai Chyum laika kaw e gumlau nat n dep ai daw i, Karai Kasang hpe chyam yu lu na n re ngu tsun ai ngu na Chyum laika de bai nhtang kau ai. Dai ma no ngu tsun ai ga re, yes n re, no. Nambat masum gaw, dai kaw na gara de bai lung mat wa sa ta nga shaloi, shi hpe e tsaw dik htum ai bum de woi lung mat wa rai na, dai gumlau nat gaw, e, nang hpe e ndai dinghta mungkan ga jaw na re, authority mahkra jaw na re nga. Ngai hpe naw rit, Madu Yesu hpa baw tsun ai rai, Mahte daw ba 4 kaji 10 gaw, dai rai nna, rau hti u ga, dai rai nna Yesu gaw, Satan e pru mat wa u, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na rai nna, shi hpe hkrai daw lu na re ai, nga nna she ka da nga ai. Yaw, dai majaw gaw Karai Kasang, yaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungga hkum re majaw shi nan kalang ta ai tsun ai. Dai hpe e, rai sa, ngai ndaram ting lu ai e, dinghta mungkan ga ting madu lu na rai gaw, gumnaw dat yu ga ngu na, Madu Yesu n galaw ai, yes n tsun ai, no ngu na, ya da ngu na, ma ni ga gaw rai sa le e, Japan ga de hku ya da ngu dai shawng shi na dai re, dai hpe chye tsun ra ai. Karai Kasang maga de gaw yes, gumlau nat maga de gaw no ngu chye tsun ra, ndai n chye tsun jang gaw, gara gaw shut ai re, jaw mi n chye rai na, manghkang kaba byin ai gaw, ndai shinggyim masha a yak hkak di gaw ndai gaw re. Shinggyim masha myit ai gaw, malawng maga, masha law ai de lawm jang gaw, rai na sai, ngu na myit chye ai. Rai timung, Chyum laika gaw dai hku n tsun ai. Karai Kasang maga de gaw masha law ai, n law ai ngu n tsun ai. Tengman ai gaw Karai Kasang re, hpan madu shi re, dai majaw shi tsun ai chyu sha jaw hpe anhte dum ra, dai majaw gumlau nat sa gunglau ai ma, ndai hku sha re ngu hpe dum ra. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a maga gaw hpa baw re ngu hpe anhte chye ra ai. Shawng nnan na Adam hte Ewa yan gaw, gumlau nat sa gunglau ai shaloi, ya da nga n chye tsun ai. Hpa baw tsun ai rai? Ai. Mai sa nga gaw hpa baw rai? Hoke, Japan hku gaw. Hai. Hai ngu shagu tsun ai baw n re. Lama Adam Ewa yan gumlau nat sa gunglau hpe, hai ngu n tsun kau ai rai yang, n hkan kau rai yang, mungkan shinggyim masha ni gaw dai ni du hkra rai timung, chyoi pra san seng ai hku rai na, htani htana asak hkrung taw nga na re. Rai timung, n jaw gaw, hai, ngu na galaw kau majaw, kaja nga gaw, ya da ngu tsun ra ga hpe, n chye tsun kau, ya da ngu n chye tsun kau jang, gumlau nat hpe mung yes ngu hkrai hkan galaw jang gaw, yawng mayawng hpe yes hkrai hkan galaw rai jang, dai wa gaw angawk rai sa, pa plot tai masai, hpa shangun hpa galaw, gumlau nat hpun lung shangun timung lung, hpun ntsa kaw na gumhtawn dat nu nga jang mung gumhtawn hkrat i, pa plot tai wa, n mai ai, ndai gaw anhte shin la ra, dai gaw, chyum mungga kaw na anhte mu la re. Rai yang gaw, myit masin gaw, gumlau nat gaw gara kaw e gunglau ta nga chyawm, myit masin hpe sa gunglau ai. Hpa majaw rai ta, myit masin gaw myi kaw na n hkru taw nga ai. Gumlau nat a ga Adam yan shawng na masha yan madat kau majaw gaw, gumlau nat a masha tai mat sai gaw. Dai majaw dai tsun ai hpe gaw grai na ra ai. Masu ga tsun jang she, Myen hku a muda mapa, hpa da, lingga machaw da, kai, na wa lingga grai chaw yaw ngu nna, rai na, hkan nang mat wa ra nga, htang kaba le, chye ahpyawp sha sai nga jang, dai kaw byin mat wa, deceptive ngu na tsun ai English gaw, dai hku n mai ai. Dai majaw, Chyum laika gaw, Yeremi daw ba 17 kaji 9 gaw, myit masin gaw rau hti ga, rai yawng mayawng hta magaw htum rai nna, grai n hkru nga ai, dai hpe kadai chye lu a ta? Karai Kasang chye ai, masha gaw n chye ai, ndai hku re. Dai majaw gaw, myit masin hpe e bau sin ra ai da, myit masin hpe e n kaja ai e, gumlau nat a ga hpe galoi hkum madat, Karai Kasang a ga hpe galoi mung ting ting man man madat, dai hku sa wa ga. Madu Yesu Hkristu gaw shi, Yesu Hkristu a sharin ya ai lam hta e, akyu hpyi ga gaw anhte hpe tsun ai ga, gumlau nat ga madat na matu hpa baw nga ai rai. Mahte daw ba 6 kaji 13 kaw rau hti u ga. Agung alau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja lam hta na shaw la mi law, n nga i? Dai mung agung alau ga, agung alau gaw ten sha du na, nang kaw mung du na, ngai kaw mung du na, rai timung, dai hpe n mai madat ai, agung alau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha ngu, sa dat sai kaw na gaw du na, agung alau de du sai nga jang gaw mu na, mu jang gaw gumlau nat yaw, Ewa shawng nan gara hku di ta nga, dai hpun n mai sha ai hpun makau kaw sa, wan hkawm taw nga sai nga jang gaw, myi hte mu sai gaw, mu jang gaw, myi a matu yu chyoi hte, sha na matu mai kaja nga hpun re hpe mu jang, di sha wu ai da yaw. Dai majaw, agung alau nga ai de n mai sa ai. Ya nang gaw, maigan ga gaw jahtam gaw, hpa baw da, karaoke da, gambling center da, pachinko da, hpa gaw hpa grai nga ai. Nanhte na ga na ring. Na ga sha pyi n re, nkau mi gaw mi du yu kun pyi n chye. Ndai zawn re nga nga na, ndai zawn re gaw sa jang gaw, agung alau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha nga, n sa shangun na matu Karai Kasang kaw akyu hpyi ra, ndai lam mu lu ai. Ya ngai myit, hpa majaw ndai lam tsun a ta nga yang, ya hkalup hkam la ngut sai, yaw, ya nanhte mu ai. Ngai gaw hkalup hkam la ngut sai majaw, nawku jawng sa tim sa yup nga jawng hpan ra ai nga i, ya yup nga taw i nga. Chyasu dat ya, chyeju hte. Ya gaw, num lu sai majaw ngai hpa galaw tim mai sai nga baw lai. N rai i, hkalup hkam la ngut sai majaw, Karai Kasang kasha tai sai majaw, ngai gaw nawku jawng sa tim sa yup nga ra baw. Yup nga tim mai sai no, madat mara ra. Woi daw ntsa sha tim n ra sai ngu hku, n re, dai hpe sadi maja na matu, gumlau nat a ga madat nna hkan ai hku n di ga ngu na ndai sadi maja na matu, mu, tsun ai ga re. Rai yang gaw, nang gaw hpa baw naw lu ta nga yang she, mungga kaw e yaw, mungkan ntsa kaw, Shingran laika daw ba 3 kaji 16 kaw yu ga, hpa baw nga ta nga yang, rau jawm hti ga, dai kaw lawm ai. Ya gaw nang kahtet ai mung n rai, katsi ai mung n rai, lum nai rai nga ndai majaw, nye a n-gup hta na ngai nang hpe n hpat kau magang sade ai. Yaw, mungkan ntsa kaw kahtet ai mung nga na, katsi nga na, Karai Kasang maga de lama kahtet rai jang, gumlau nat de katsi. Gumlau maga hpe yu, n bung ai i, gumlau hte Karai Kasang gaw san san re. Dai majaw gaw, ngai gaw kahtet ai mung n rai, kachyi mung n rai, lapran kaw she nga na ngu gaw, lum nai ngu hpe tsun ai. Mungkan masha ni gaw ndai zawn na lum nai hku chye nga ai masha hpe grai myit su ai, ngu na tsun chye ai. I rai. Ndai wa gaw hpa tsun timung hkraw ai, hpa baw galaw shangun timung hkraw ai, gara de sa ga nga timung hkraw ngu, ndai gaw, bawnu n rawng ai sha rai nna e, hai, hai nga tsun ai wa hte bung ai. Rai sa, yawng kaw mai sa n mai ai. Jaw ai kaw gaw mai sa tsun na, n jaw kaw gaw, n, ngu na tsun dat ai, Jinghpaw ga gaw, n, nga gaw hpa baw rai, ma ga mi kun gaw n chye, rai timung, n, nga gaw, dai hku chye tsun ra ai. Dai majaw gaw, mungkan ntsa gaw masha law hpe yu dat ga nga yang gaw, yu, grup masum nga hku nga. Katsi ai, kahtet ai nga ai, katsi ai nga ai, lapran kaw gaw lum nai nga ai. Rai tim, lum nai re hpe Karai Kasang gaw nye a n-gup kaw na hpa baw da aw, n hpat kau na, ngu tsun ai re majaw, dai lum nai mung Karai Kasang maga de n rai masai. Dai jang grup gade rai sai, masum kaw na e, ndai lapran na grup gaw gumlau nat de du mat sai majaw gaw, gumlau nat re, ngai gumlau nat re, ngai lum nai re kaw nga taw nga wa gaw, ngai gumlau nat kaw lawm nga ngu hpe chye ra ai, ndai kaw mu ra. Dai jang gaw, gumlau nat maga de gaw masha gaw law mat ai. Rai timung, Karai Kasang maga de gaw shau mat ai, n daw mat ai. Rai timung, awng padang dip na gaw Karai Kasang maga de re. Jahtum ninghtoi kaw e tara jeyang hkrum ai shaloi, lum nai ni sumsing mungdan du na lam n nga ai. N rai i, gumlau nat maga de re. Dai majaw Karai Kasang maga de ni, dai hpe e anhte ya kaw na myit dum rai nna, hpa lam galaw rai timung, ndai galaw mai i, mai i ngu hpe anhte Karai Kasang ra ai gaw re i, n re i ngu hpe, Karai Kasang a mungga hku na chye la ga. Mungga n hti yang gaw, n chye gaw, mungga n sa madat yang n chye na ai le. Dai majaw gaw, mungga gaw, anhte hpung woi ni tsun dit pyi gaw, tinang idea tsun jang gaw, gumlau na ga mung mai byin mat wa. Karai Kasang a ga tsun yang, Chyum laika kaw na galoi n shut ai, htani htana jaw ai, dai mahtang anhte galoi mung hkan ga, dai gaw anhte myit dum na matu, dai rai na, Mahte daw ba 12 kaji 30 kaw asan hta bai tsun da nga ai. Ngai hpang maga n nga ai wa gaw, rau hti ga, nye a gumlau maga de rai nga ai. Ngai hte kahkying gumdin n re wa gaw, ayai aya re yu. Dai majaw gaw, Karai Kasang maga de anhte tsap ra ai. Gumlau nat maga de no ngu na chye tsun ra ai. Dai majaw, Karai Kasang maga de galoi mung yes ngu na tsun sai nga jang, masha ni hku na gaw, "E, ndai wa gaw loi baw ja ai law, du ja ai law," nga tsun yang tsun na, gara hku tsun timung, Karai Kasang a matu ja ga, gumlau nat a matu n mai sa ja ai. Karai Kasang a matu baw ja yang, ding yang Karai Kasang gaw ndai hku tsun ai, dai majaw ngai gaw n sa na re. Ngai ndai gaw n lu n sha na re, Karai Kasang n ra majaw ngai ndai hku rai nna asan hta, dai hku chye myit dawdan ra ai, dai hpe Karai Kasang ra ai. Rai jang taw, dai hku nga jang gaw, anhte hpa majaw, hpa baw akyu wa hkam sha na ta? Myit ru na re, hpa hkum tsang, Karai Kasang gaw shi a maga de shi ga madat ai na matu, kaja di htum lajang tawn ta? 1 Petru daw ba 5 kaji 8 kaw mung ndai hku re, anhte sadi maja ra ngu gaw, nanhte a rau hti ga, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja gumlau wa ngu ai nat gaw, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghkyi zawn ningwam hkawm nga ai. Hkanghkyi zawn ai ningwam hkawm nga ai lapran kaw anhte nga taw re. Madu Yesu hkye hkrang la ai chyeju chye na sai, hkawn hkrang sai, htani htana mung, hpa baw re ta nga yang, dinghta mungkan ga kaw, gumlau nat a mungkan kaw anhte naw nga taw nga re majaw, shani shagu anhte hpe gumlau nat gaw gumlau na ra ai. Hkanghkyi zawn rai na e, shabam na le ningwam hkawm ai hkanghkyi zawn rai na, galoi mya sha na, dai hku galaw wa na re, dai hpe dang nga lu na matu gaw, anhte akyu hpyi maja na nga ra ai. Kai ya, no ngu na chye tsun ai majaw, anhte hpa lami tsun ai na hpungdim na re. Lami tsun ai nga tim ahkyak di htum ai re majaw gaw, ya ndai kaw a yu shaloi, nanhte Chyum lai bulletin kaw gaw, naw wa n shang ai majaw rau yawng n lawm ai hku rai nga ai. yawng gaw n lawm ai re, rai timung, ya anhte ndai kaw e, Chyum daw gaw ka tawn da ai, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 29, 39 kaji 9 kaw ndai hku tsun ai. Ya yaw, ndai nta e ngai hta grau kaba ai kadai mung n nga ai, nang hta kaga hpa mung ngai hpe hkum ai n rai, nang gaw shi a madu jan hte rai nga ai. Dai rai nna, dai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta, ngu nna tsun wu ai. Ndai kadai tsun ai rai? Ndai kadai tsun ai rai? Ndai gaw Yada nu ngu na tsun ai. Malap kau sai i? E, Yawsep re da. Kai, Yawsep gaw Yaku a kasha re, anhte yawng chye sai i? Rai jang e, shi gaw kawa a ga grai madat ai. Kawa a ga madat ai majaw, kahpu ni myit n su ma ai lam galaw jang, shi kawa hpe wa tsun dan ai. Shaloi kawa hpe wa tsun dan ai ngu na, tengman ai kaw tsap ai majaw, kawa hpe wa tsun dan ai nga nna, shi hpe n ju n tawng ai. Anhte yawng chye ai. Rai jang, kawa a npu kaw shi nga majaw, kawa e sharin achyin ai hpe makam masham hkrak lu la. Dai majaw gaw, n ju n tawng na shi hpe kahpu ni hka htung kaw kabai bang kau ai. Midian traders ngu i, hpaga la ni hte dut kau nna, Potiphar ngu nta kaw du mat wa ai, Egutu mung de du, yawng chye sai. Potiphar gaw madu jan grai tsawm ai lu da. Grai tsawm ai lu. Rai jang gaw, Josep gaw 15 ni, 16 ni sha rai rai jang gaw, mana maka n-gun ja i, grai tsawm. Rai na ya, handsome boy rai taw rai jang she, rai timung, shi makam gaw hkrak rawng taw. Shaloi gaw dai Potiphar jan gaw shi tsawm rai jang e, tsawm ai hpe ra chye lai. Hpa baw rai ta nga she, Yawsep hpe e gunglau sai, anhte yawng chye. Ngai hte rau yup ga, aga. Yawsep gaw chyeju kaba sai nga tsun ai i? Arigato nga tsun ai i? N tsun ai, hpa baw tsun ai rai? Ya da tsun u ga, ya nga chye tsun ai. Dai majaw gaw, shi gaw, shi ya da nga tsun dat ai majaw, gara de du mat ta, htawng de du mat wa ai. Ntara ni gaw dai hku rai nna jahkrat ai. Potiphar jan gaw masu ai hku hkan nna shi hpe i mara shagun nna htawng de jahkrat kau ai. Rai timung, shi ya da nga tsun dat ai a marang e htawng kaw du timung jahtum ai gaw hpa baw byin wa ta, shi gaw Egutu mung kaw na Prime Minister i, wunji chuk kaba na, hkringmang kaba i, hkringmang chyu kaba tai mat wa, wunji chuk tai mat wa. Hpa majaw, shi ya da, shi tsun ai ga gaw myit hti ngut sai, hpa baw nga tsun ai rai. Ndai nta kaw da, Potiphar gaw Yawsep myit su hpe chye majaw, nta ting hpe up hkang na ahkang jaw da. Rai timung, dai kaw e nang n lawm ai yaw da, Potiphar jan nang n lawm ai. Nang gaw Potiphar a madu wa, madu jan hte re ai. Dai majaw, nang n lawm ai. Ngai Potiphar hpe mung ngai n mai shut ai, Karai Kasang hpe ngai n mai shut ai, ndai zawn re shut ai bungli ngai gara hku lu galaw na, ya, wunji chuk tai mat wa, yaw. N kaja i, ya da chye tsun ra hpe rai sa. Langai mi gaw, Bu Hkawm laika daw ba 12 kaji 3 kaw rau hti u ga, n lawm sai i? Dai Mawshe ngu ai wa chyawm gaw, ga ntsa na masha nlang hta myit grau sumnung ai wa rai nga ai. Mungkan ting hta e myit sumnung di gaw kadai ta? Mawshe re. Shaloi shi gaw gara hku tsun a ta, nga shaloi ya bai yu ga yawng. Hebre daw ba 11 kaji 24 kaw na 26 kaw yu yang, Mawshe gaw kaba wa jang, kamsham ai hte Hparao a shayi sha a kasha ngu na hpe ndang kau wu ai. Ndang kau nga hpe hpa baw nga rai, Japan hku? Ya da da, yaw. Kai myit ru e, nanhte ya da, yes and hpa baw no, ndai myu lahkawng sha tsun taw re, dai majaw gaw, jaw dem, jaw dem, ya da, ngu shi tsun ai. Hkaw, dai dai gaw, tawng marang mi, shi hpa majaw ndang a ta nga shaloi, yu ga, ndai gaw tsun yang, Mawshe gaw, Hparao a shayi sha a kadai rai? Kasha hku rai sai nga jang gaw, dai kaw lu na, sha na, pu na, hpun hpa ra n rawng hkra, htawm hpang de shi gaw Hparao i hkringhtawng bai dagraw wa bai tai na re. Rai timung, dai shi pyaw daw kadaw na, shi a lam hte sha shi myit n dik ai. Hpa majaw rai ta nga yang, nye a amyu masha ni hte tsinyam tsindam hkrum nna i, nye amyu masha ni a hkye hkrang la ai magam bungli hta ngai shang lawm yang, ngai kabu ngu tsun nga ai. Dai ni anhte maigan ga kaw du taw nga ai amyu wunpawng sha ni law ai. Anhte kanu mungdan kaw e jam jau jam hkau rai na ya shanglawt majan gasat taw nga grai nga n re i? Nang gaw anhte mu mu mai mai rai nna, pyaw daw kadaw sha lu jang rai sai ngu nna re i? Mawshe dai hku n myit ai, shi myit ai gaw, tawng marang mi yubak a pyaw daw kadaw na hte da, tawng marang mi sha mai pyaw shinggyim sha gaw, Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai rai nna, shi grau ra ai da. Jam jau hkrum na hpe shi ra ai, hpa majaw shi jam jau hkrum majaw, shi amyu masha ni lawt wa na Karai Kasang a ga madat ai re ngu hku re. Hkristu a matu aroi arip hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai myit nawn wu ai. Aga, Hkristu hta e nni nkri hkrum ai gaw, Egutu mung ting na sutgan yawng hta e grau hpu rai nga gaw, ndai she re ngu nna e, shi dai hku yin la ai. Kaning rai nme law, bai lu la nna ra ai shabrai hpe shi myit tau mada nga ai. Bai lu la na ngu, sumsing mungdan na shi lu la na akyu ni i? Htawm hpang de Israela amyu masha ni nga chyu de lahkat jahku loi Hkanan mungdan lu la na ngu akyu ni mahkra gaw, de a marang hta Karai Kasang kaw Hkristu a matu nni nkri hkam ai ngu na, dai hku myit la ra ai ngu hpe anhte shadum ai ga re. Dan na langai mi naw nga ai. Kai. Daniela daw kaba 1 kaji 8 gaw, Daniela chyawm gaw hkawhkam a garan jaw ai shat hte shi lu la, shi lu ai tsabyi jahku hpe n lu n sha ai sha, awu asin hpe koi gam nga ai, myit koi gam nga na nga, myit jahkut da wu ai. Dai rai nna, awu asin n hkrum u ga, shi gaw wunuk ni a agyi hpe hpyi wu ai. Daniela nanhte zawn rai sai, dai mung shabrang da yaw, ya nanhte hkalup hkam ai shabrang zawn, 15 ning, 16 ning ram ten hta she, gara de du mat wa ta, Babilon de htawng rawng mat wa sai, bawng dung dam mat sai. Rai shaloi gaw, hpaji grai chye, bawnu mung grai ram re majaw gaw da, shanhte marai masum hpe, mali hpe e mying ma galai kau ya, rai timung n tsun sai i, shi dai kaw she, hpaji mung grai chye, bawnu mung grai ram re majaw gaw, shanhte hpe e hkawhkam wang kaw jai lang na matu, Babilon hkawhkam wa gaw, dai hpe e, shanhte hpe lata nna, kai, ndai ma ni hpe dai wunuk nga gaw, shanhte kaw dai ma ni hpe i, lusha ni lajang jaw nna, hpareng hparan ya na wa rai nga, dai ni hpe she, kai, ndai ni hpe 3 ning, ga shadawn i, 3 ning, hkawhkam lusha sha jaw sha, shinggan na shum jaw, hpa majaw hkawhkam wang kaw bungli galaw na rai majaw, tsawm mung tsawm ra, htap mung htap ra, n-gun ma ja rawng ra, rawng ra, dai majaw, ndai galaw shangun n nga jang she, kai, Daniela gaw hpa baw rai ta nga, shi makam kri dung ai re majaw gaw, hkawhkam a lusha ngai n sha, yu yaw. Sha u nga shaloi n sha nga gaw hpa baw rai, ya da nga rai yaw. I rai, n sha da, Jinghpaw gaw n nga rai nga, n sha. Yes ngu nga, grai mu re lai, sha u nga tim, n-gup pat kau, n sha. Hpa majaw Karai Kasang n hkraw ai. Tsa chyaru le i, hkawhkam ni lu a baw sha lu ai, lu shangun ai, n lu ai. Hpa majaw, grai mu le, lu u le, ndaram mu gaw mungkan tsa gaw hpa baw naw nga ai rai. N lu ai. Karai Kasang n hkraw ai. Mau i, dai hku galaw majaw shi gaw lusha mung n sha, nang n kam yang gaw nanhte chyam yu mi i, shi ya chyam yu mi. Shaloi anhte dai, ngai gaw yu yu si si sha ra ai, n rai i, namlaw namlap sha jaw sha mi. Rai nna, hkawhkam ni yup ai mana maka sofa i kaw e n yup ra ai, panep kaw e lu yup jang rai sai, n kam yang chyam yu mi, ngu nna tsun ai. Shaloi gaw shanhte gaw dai Egutu mung kaw na hpaji chye dik htum ai ni hta e htam shi grau ai da ga, n mau i? Shan sha yang she hpaji chye nga mung gaw rai na zawn zawn nga tsun timung, bai n jaw taw nga, mungkan hpaji ni gaw, dai rai majaw, Daniela, dai hpang e hpa baw rai ta nga she, akyu hkum hpyi nga tsun ai shaloi, hpyi na, n nga i? Hpyi jang, akyu hpyi jang gaw, gara hku rai ta? Hkanghkyi lawng de jahkrat kau na, nga mung, gara hku ta? Hpyi na, Karai Kasang a ga madat ai, hkawhkam a ga madat ai, Karai Kasang ga madat ai. Shaloi gaw, i si hkrum na rai, si hkrum ai baw re. Rai timung, Karai Kasang gaw hkawhkam hta grau kaba hpe shi kam ai. Ngai kamsham Karai Kasang gaw hkawhkam ni hta grau kaba kam ai majaw, shi gara hku rai ta? Hkawhkam wa a ga madat na hta Karai Kasang ga hte grau madat law. Shaloi gaw, gai, kyu hpyi taw hpe mu jang, gara hku di sa, gai, shi hpe e rim la na hkanghkyi htawng de kabai bang dat ai. Shaloi lamu kasa, Karai Kasang gaw lamu kasa hpe dat nna hkanghkyi a n-gup hpe gara hku di a, wat kau ai. Shaloi sha i, n mai sha. Jahtum ai gaw, shi manang ni mung, Shadrak, Meshak, Abednego ni mung, dai hku galaw majaw, hpa baw rai ta? Shanhte na ne, Babilon hkawhkam hpe naw na matu tsun ai shaloi, n naw ai, nga tsun ai majaw gaw, ya da ngu nna tsun ai majaw, no ngu na chye n dang ai majaw, jahtum ai gaw, Daniela gaw, Babilon mungdan a Prime Minister, wunji chuk tai wa ma, n mau i? Grai mau nan re. Dai majaw gaw, anhte gaw, gai, she sha law, nyam nyam na daram mu dik ai wa jaw sha na nga, chyeju kaba sai pyi naw tsun ra nga le nga myit na i? Rai timung, no, Karai Kasang a maga de, yes, chye tsun ai gaw, hkrat sum ai n nga ai, rawt jat ai re, ngu hpe anhte myit dum ga. Dan na, jahtum, naw tsun na, jahtum hku tsun na gaw, Esta yaw, daw kaba 1 kaji 12 gaw, rai timung, hkawhkam jan Washti gaw, unuk ni a n-gup hta hkawhkam hkang da ai ga hpe lale kau nna, n sa ai nga nga ai. Dai re ai majaw, hkawhkam wa grai pawt bu nna, singdawng kahtet nga ai. Ya ndai Pasha mungdan rai nga ai. Babylonia Empire hkrat sum mat ai shaloi Pasha Empire du wa. Dai shaloi mana maka hkrit dik htum ai hkawhkam nga ai. Shaloi dai hkawhkam wa, Pasha hkawhkam wa gaw, shi madu jan gaw, Washti ngu rai ta, grau ta aw. Washti ngu wa, hkrai tsawm tsawm dik htum. Shaloi gaw shi madu jan, madu wa gaw, yawng wunji wunkang mungkan ting na hpe shaga nna she, shi madu jan hpe madun dan na matu le. Ya dai ni na hku nga yang gaw, hpa baw rai ta, tsawm shi shingjawng ai ga rai nga. Dai ni anhte, Htai mung kaw ma tsawm shi shingjawng taw nga, nanhte i chye? I chye ma rai? Chye i? N chye yang gaw tsun na, anhte, Jinghpaw num i, langai mi shingjawng taw nga ai. Dai hku tsawm shingjawng na re ai. Kai, shaloi gaw hkawhkam wa gaw nang lusha ni chyawng hkyen na galaw da, pru sa wa yu ri, ngu ai hte, no, kadai wa, Washti wa la, n pru ya, no. Dai hku rai nna, shi no ngu na tsun dat ai majaw gaw, hkawhkam wa gaw, amyat pru mat wa hpa baw rai ta nga she, Esta ngu wa i, Yuda shi num gaw, hpa baw rai ra, hkawhkam jan tai mat wa ai. Shaloi gaw hpa baw rai ta, Israela amyu masha ni hpe Hitler sat sharu kau zawn sat sharu kau na nga nna, maw lanyet ai kaw na Esta gaw hkawhkam jan tai na hpa baw byin mat wa rai, dai hpe e lu hkye la ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi gaw, Washti ngu ai hkawhkam jan i, asa, dai Pasha hkawhkam ngu saga i, dai wa na hkawhkam jan gaw Washti wa, no nga tsun dat ai gaw, dai chyeju gaw gara de du wa ta nga yang, hto, Esta kaw du mat wa ai, hkawhkam jan tai wa, Israela masha ni lawt mat wa, mau nan re. Dai majaw, nu ngu tsun ai a marang hte maga mi de tsun jang, maga mi de pyi mai du wa ai ngu hpe anhte mu lu. Dai majaw, dai ni gaw anhte maigan kaw du taw nga re, hkalum hkam ngut sai, rai majaw gaw, agunglau ngai kaw n du sana re hkum myit ta? Yesu kaw pyi du ai, agunglau chye du ai, dai hpe sadi maja nga ga. Anhte yawng hte nang gaw poi daw sha na ni re, hkalum hkam la sai ni hkrai re, agunglau du chye ai. Yesu kaw pyi du yang, anhte kaw n du ngu n nga ai. Dai hpe sadi maja nna, Karai Kasang a ga re i, gumlau nat a ga re i, ngu ai hpe chye myit mang nna, Karai Kasang maga de rai yang gaw, yes, gumlau nat maga de yang gaw, no, ngu na chye tsun ai asak hkrung lam kaw hkawm sa wa ga, dai gaw Karai Kasang ra ai asak hkrung lam re ngu nna, n-gun jawm la ga ngu na, ndai galu galang tsun ra rai timung, kadun dik ai hku rai nna, ndai hte de asak hkrung ai mungga hpe ginen hku rai sai. Mungga madat hkam la nna, tatut hkrang shapraw sa wa ni, yawng hte ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.